Akka mi wen-nefka isalli n tmettant n Cibani Ǧaɛfer, i yemmuten ass-agi, 2 ctember, nessawel-as i win i d-yessufɣen isalli d amezwaru, d Ḥamid Salmi, ethnopsychiatre di Paris, wakken aɣ-d-imeslay fell-as. Sini Ḥamid, azul fell-ak. Azul a Racid, azul fell-awen s umata. A Ḥamid, akka kan, wi yufan ad d-teḥkuḍ d amek i tessneḍ Ǧaɛfer Cibani. D acu d aḥulfu n Ḥamid s tmettant n Ǧaɛfer Cibani? Ǧaɛfer, ssneɣ-t iseggasen n tmanyin-nni, dans les années 80. Asmi telli l'ACB, l'Association de Culture Berbère, din i tella yiwen umezgun amezwaru, La Jarre de Pirandello. Yella netta d Muḥya. Yettqeṣṣir aṭas, ixeddem netta d Muḥya, il y avait beaucoup d'humour gar-asen. Ssneɣ-t di lawan-nni. Nettkemmil akkenni di lḥibba-nneɣ, neẓra. Ayen ific, ẓriɣ belli yusa-d ar Fransa, 1962, en 1962. Tella lḥaǧa ur tt-ẓran ara medden balak, yella d amjahed, netta yeffeɣ s adrar, yesɛa 14 n sna di leɛmer-is. Ur cfiɣ ara taqsiṭ-nni i yeḍran yid-s, yuɣal iruḥ-d ar Fransa, di listiqlal-nni d-yusa ar Fransa. Yexdem dans la fonderie, yexdem sur les chemins de fer, yexdem un peu partout, dans des endroits un peu difficiles. Ben, taggara-yagi, les dernières années, il était animateur un peu employé par les mairies, yettɛeddi-d. Nekkini ssneɣ-t, wwiɣ-t-id yiwwas ar acḥal iberdan d'ailleurs, i t-id-wwiɣ ar yiwet n unejmaɛ i xedmeɣ di Marseille. Nexdem yiwen unejmaɛ neqqar-as les Palabres du Frioul, sur l'île du Frioul, tigzirt-nni n Frioul. Xedmeɣ un village conte, un village danse, un village cuisine, un village danse et un village conte avec Dda Ǧaɛfer. Dda Ǧaɛfer iḥekku-d tiqsiḍin, donc netta yessen mliḥ, yesɛa tamussni lqayen n teqbaylit. Yettawi-d timucuha, yessehḍar-aɣ-d les stagiaires-nni, c'est des psys, c'est des éducateurs, c'est des médecins. F lmeɛna i d-ttawint timucuha. Dda Ǧaɛfer yenna-yi-d ur ẓriɣ ara annect-agi akk i yellan lmeɛna di tmucuha, mais netta yettawi-ten-id, yessen-itent. Waḥed rebɛa iberdan i d-yusa, rebɛa tikkal i d-yusa ɣer Lefriyul. Timlilit tameqqrant, yenna-yi-d cfiɣ ass, la synthèse-nni, ass aneggaru, yenna-yi-d a Ḥamid, ssneɣ-k acḥal n lesnin ayagi, mais ur ẓriɣ ara belli tu pouvais organiser des rencontres comme ça de 3 jours où on pouvait vivre sans masque. Et ça, c'était pas son mot, sans masque. Cfiɣ diɣen yiwen wawal iqqar-it-id, iɛawed-it-id acḥal d abrid. Netta yettruḥu ɣer tejmaɛt, tajmaɛt n taddart, asmi yella meẓẓi. Meḥsub mazal ur yewwiḍ ara di leɛmer-is bac ad yeqqim i taddart, netta qeblen-t ad yettruḥu ɣer tejmaɛt. L'image-agi teqqim deg uqerruy-iw, tagnit, yenna-yi-d mazal sɛiɣ la trace-nni ufus n yiwen umɣar, yenna-yas cfu a mmi, cfu a mmi. Voilà, yenna-yi-d cfu a mmi, ula nekk atan cfiɣ-as, cfiɣ-as i teqsiṭ-agi i d-iḥka. Amek i yettruḥu ɣer tejmaɛt, ileqqeḍ-d yakk timussniwin n zik, ihedder s lemɛani, amer ufiɣ meḥsub, lukan tella tilivizyu ad t-isxedmen deg yiḍ deg wass, d agerruj i ɣ-iruḥen, agerruj ameqqran i ɣ-iruḥen, Dda Ǧaɛfer, akken ad as-yeɛfu Rebbi. D agerruj ameqqran, u yexdem daɣen dans les films, akken i d-tenniḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Racid, txedmeḍ fell-as, tesmektayeḍ-id llina, txedmeḍ-as asarag, il y a pas longtemps. Ferḥeɣ mi t-id-txedmeḍ akkenni. Yuɣal-d yeffeɣ deg uqerruy-iw mi t-id-tesmektiḍ, xaṭer ẓriɣ belli yehlek. Yehlek, mais ur ẓriɣ belli ad iruḥ. Mais ɣas akkenni, comme je l'ai écrit, akken i t-uriɣ sur Facebook, il a gardé le sens de l'humour, sa lucidité jusqu'au bout. Tura atan ad yettwanṭel, ad t-awin le mardi neɣ le mercredi ar taddart-is, ar tmurt-is. Ad yettwanṭel dinna meskin. Voilà ayen i zemreɣ ad t-id-iniɣ comme synthèse. Tanemmirt a Ḥamid, sslam-as-d i Ḥamid Salmi, ethnopsychiatre i yettilin, yettidiren di Fransa. Yemmeslay-d ɣef Ǧaɛfer Cibani. Akken i t-id-yenna, nesɛedda-t-id 6 wagguren ar deffir cwi kan. Iḥka-d akk tudert-is, d amek yekcem amezgun, d ssinima, d tẓuri. Nettak-as i twacult-is, tawacult Cibani, ama n At Ɛic i d-yezgan di Meqleɛ, wala di tmurt n Iqbayel s umata deg umaḍal, nettak-asen aɛezzi n TQ5. Tanemmirt-ik a Ḥamid ɣef tnagit-agi-inek. Tanemmirt a Racid imi d-tsawleḍ. Azul fell-awen s umata. Qqim di lehna. Qqim di talwit a Ḥamid. Tanemmirt.